Lero pa Nyasa VoiceBox, Mr Bula amene akhala akumalankhula motsutsana ndi chipani cha Democratic Progressive, dpp, komanso mtsogoleri wa chipanichi wolemekezeka a Professor Peter Mutharika akupitiliza kulankhulabe motero kunena kuti chipani cha Democratic Progressive Party zimene ananena a Kabambe kuti chipanichi ncholephera ndi chilungamo chokhachokha ndipo amalawi tinakukanani kalekale ndipo inuyo zimenezi zisakupwetekeni iyayi. Ndiye tiyeni tikhale limodzi pano pa Nyasa VoiceBox tiamvere Mr Bula ndipo mwachizolowezi chonde timati mutiuze maganizo anu in the comment section below. Kaya mufuna kuang'alula Mr Bula ang'aluleni in the comment section below pompano pa Nyasa VoiceBox. Zisamakomere mbuzi kugunda galu. Galu akagunda mbuzi anthu nkumalira, mmenyeni galu angaphe mbuzi, mmenyeni galu angaphe mbuzi. Umangoziwa kuti uyu ndi Mmalawi. UTM ndi a Dalitso Kabambe akhala akutukwanidwa nthawi yayitali ndi anthu a dpp. Atupele Muluzi ndi UDF atukwanidwa kwambiri nthawi yayitali ndi anthu a dpp. Makadeti mmangosekerera kukamwa nyindu mano bii mkamwa mosasukamo kumangosekerera inu kumene muliko chinsangala mu mtima. Lero lino ndi nthawi ya kampeni imene anthu amalankhula chilungamo osabweza ganizo. Munthu ngati wayimira chipani ndiwe mtsogoleri kufuna kuzalamulira ziko, osayembekezere anthu azikuombera m'manja chimene anthu akuyenera kukuzuzula. Akabambe akunena kuti a Peter Mutharika ndi dpp si solution imene ingabwerese mayankho woti Amalawi azakhale moyo wosangalala mdziko lino. Atupele Muluzi ndi udf akunenanso kuti a Peter Mutharika ndi dpp si yankho limene lingapangise kuti Amalawi azapumeko mpweya wabwino mdziko lino. Awa ndi ma fact, no reverse, palibe kupepesa. A Peter Mutharika tinapasa ziko, ziko ndi ili, khalani nalo ziko, lilamulireni ziko ili. Tikutenga anthu onse 24 miliyoni tikukupasani ndi yanu. Maalubino muwasamalire maalubino. Tikufuna masukulu, tikufuna madzi abwino, tikufuna M'mbelwa imangidwe, tikufuna doko la ku Nsanje limene a Bingu analiyamba mulipitirize. Tikufuna kuti masukulu ana asiye kuphunzira pansi pa mtengo. A Peter Mutharika amatenga ziko kupita nalo ku bedi kukagona, kumagona nalo ku bedi ziko. Malubino akuphedwa uku ino, akudulidwa ziwalo, malubino akufuwidwa ngati agalu. A Peter Mutharika ziko ndi chitetezo abisana nazo ku bedi. Anatenga asilikali wonse mziko kumakangolondera ku State House, malubino akufa kunja. Amalawi sitinayiwale. A dpp omwe aja lero mukamanena kuti mufuna kuti mulowe mboma, mukufuna muzatani? Kapena munasiyamo chiyani mboma chimene mukufuna muzatenge? Tikupasireni ku Page House. Tiuzeni chimene mukufuna kuti iya inasiyako jekete ku State House. Ku State House ko nasiyako jekete. Tikutengereni tizakupaseni ku Page House konko. Chifukwa ukuku malo anu kulibe. Tinakupasani munaseweresa nokha ziko. Kukaponya miyala mango atuma achisale, achisale mutengeni Sulemani munyamuleso miyala folo mukaponye kumpoto, mukaponye ku Nkhata Bay, mukaponye ku Mzimba, mukaponye ku Rumphi, mukaponye ku Chitipa. Muzatengenso wiki yamawa muzatenge mwala wina mukaponye ku Karonga. Kumene koko muwanamize kuti timanga masukulu, tibweresa madzi abwino. Ku Mzimba mukanamize kuti timanga M'mbelwa, kuwatenga anthu kupusa. Ndiye ifeyo Amalawi tinaziwa kuti uyu uyu akungotichedwesa, uyu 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 watha wamala uyu. Tinangobwera ku bediko kuzangokulandani ziko, kuchosako ziko, kukusiyirani bedi kuti mzigona. Lero mukufuna kulowaso mboma, mukufuna muzatani? Munayiwalako chiyani ku State House? State House inakukanani kale. Amalawi tinakukanani kale. Panopa akamanena akabambe kuti DPP si yankho, ndi zoona. Olo zikuwaweni, zikutanini, koma ndi zoona. Akaliyati akamanena kuti DPP ndi amuthalika, koma inuyo Amalawi muziona nokha. Zikomo kwambiri kuti munabwera Muthalika kumpoto. Tikamawawuza anthu kuti munthu wamala uyu, amasusa kuti tikukungokupangirani chetera. Anthu anapita wokha kukagwirapo pamanda a Yesu, kukagwirapo, kukapapasa wokha, kukaona. Anthu akuti iya, mwasiya mbiri kumpoto uku, mwasiya mbiri kumpoto uku kuti koma zoona Malawi, munthu amene mukufuna kuti ayimire, kodi pangolina amene mmanena uja ndi uyu kapena tidikirenso wina? Kumuona munthu kulankhula ziluma chibwibwi, kuiona nkhope inapita, munthu amdala awa, amdala jani pasi, jani pasi, amdala kapumuweni kupeji house ko mwamala. Amalawi pano mwapasa umboni wogwirika, chifukwa ife tikamanena samatikhulupirira. Iyayi, iyayi, apita Muthalika ali padwangwa kwawo kwa Bula kugwedeza kumeneko. Anthu anapita kukazionera okha, kukagwirapo, kukapeza umboni kuti kodi munthu uja amanena kuti abula, amanena kuti munthu watha, nzoona? Pano mwasiya manong'onong'o kuti apita wamala. Ndipake kusapereka mimba kwa mkazi kumpoto kumene kwakutero. Mmene mwangodusa kumpoto kuku, mwazula mavoti amene analiko. Anthu mwapasa chikhulupiriro choziwa kuti ya uyu wamala, wamala, watha uyu. Anthu mwapasa chikhulupiriro sopano kuti ndizoona zimene amanena abula kuti munthu watha, watha, wamala pitala. Kuyendesa ziko sizamasewera. Titakupasani, mwayendesani ziko ili, munaliseweresa, munaling'ulung'uza ziko ngati fupa, kulephera kuliphwanya fupa kuti mutafune, munangoling'ulung'uza. Lero mukufunanso ziko muli munayiwalako chani ku State House? Tikutengereni, tidzakupaseni. Mmene mwangodusa kumpoto kukazungulira kudwangwa kuti mukapitenso ndi zaka 5, Mulungu akukusungani ndi cholinga kuti muzaone azanu akulamulira ziko. Mulungu akufuna kuti muphunzire moyo muli moyo, osamaseweresa moyo wa anthu, osamaseweresa ziko. Mukamawanyoza Atupere, mukamamutukwana, muzizindikira kuti Atupere akuziwa kuti DPP ndiye mdani wamkulu wa UDF. Mukamanyoza akabambe, mukamatumana muthanyiwa, mukamatuma wabakire Muluzi TV, a UTM ndi akabambe akuziwa kuti mdani wamkulu wa UTM ndi DPP. Ndiye zisakomere mbuzi kugunda galu, zisakomere mbuzi kugunda galu, zisakomere galu kuti akagunda mbuzi wapha, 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 iphani galuyo. Iyayi, Amalawi ali ndi umboni. Anapita kukagwirapo pa nkhope pa Muthalika kuona kuti nanga yawa anakwatiriranji msikana, yawa mkazi akongolerenji msikana, kulephera kumwesa mazi. Zinazi umangoona waziyamba.